begin Balta Canation, Peshe on the Choin, agus it's on begin fail hainir bun was a galach san Abrán. Ach dunne tá buintach lei sin Sean McAtonig and son agus Sean Lin inis stolum. A cheáin fáilt rota i glár. Gur mí mag Tá túistigin san studio na rinne bailgéirt. Studio Chairfortláí. Ó Chairfortláí tá tú níos sé ó yes mar sin. Cad thugurtsan is mé seo chéadúir chuisteachchan in gomórta sa cheáin. An chéadú a chuisteachar na híon chéadú go raslééis nó go raslóis. Chéadúir cad a friúchttan is árán a scríomh an tárán a scíte go lena is tíhanna nach cha. Is títhe se. Cad a chuéis sin cad Seinim cúpla úirlis agus seinim gotáir leis agus I gahafna blianta bhí rudí te chum rudí beaga faoin agus lehéad agus hasú am riomh rud éigen tí dhéanamh leha agus deire chnach bháim go raibh cummórtas an fan ceilteach chu techt agus churis rud éigen le chéile leis na faoine bhí forbathe gom a gahafna blianta fé mar derm. Agus an tú héana bheith a chanas a chéadí heile nó? Beidir canna ach ní mainar bheith tá a grifúr I mecian so be si mar fríomh aráí eisling a sanamde. Anhá tá sí sin farad an eisling fáilteróta in selóheas agus cóáidechas leit an béisio an chéadúide go san nóíocht sa chomórtasáide a eisling. Se, níor chan mé os cuas lu a riomh so. Óáid an bhórda te bheith an mar sin bheith chana oscóir slú agus nach bhfuil sé de a bheith chana árán cúmhaigh digráid fe mar dé. Sinné. Yeah, big shiny yes. Fi si behananta garlach fi sé garlach rávílas dé. Is héndé chomá is fi sé hananta. Bhín sé garlach go minic an áíre? Bíon agus nar comid sé bhís chuin. Ní gom. Buin sibh taine bh a bheith freistal mar sin agus an sanúra bhfuil. Ó buinim I bhir leis na brenig agus na maninig agus na halbanig agus na betánig agus na chunig ar fad agus na tangathe agsúla á láhairt is brada mé sin. Dú fáile sin éín go bhfuil sé deaspóda leis na daine os na tí réile ceiltecha. Leis na Celtic sena as mar hána chud tuigi míad chéile stocha fiúáin mar lára míad tanga chéile. Tuigi míad cad a háinimir na Celtic agus an céidir hagan agus an grá ha chud an danga agus an ceolhánta dína na cheolhar na Celtic. Agus is tóchan íchan tú ní minic a raimíd óáidí chun bóla le chéile muinte na Celtecha bud. Ní an ceartta go mar blianta fadahain níor bheits an scribh le héadí ann ach bhíh peáil in haar Congress storm nar bhí an cóháil nar bhí scríochna sa chláiste chola mé ar ggóáil Celteach agus fuair is cuire dín metan bheog. Agus bhí storm goh seachtain gunn sa bhreatan bheog agus níon chéadúir a bhlas leis na daine sin háráige seán na brehannig na cáneis agus na daine sin goléir. Bhí sé go húntaach. Oscar súlda bheith bola leo ó agus an bród há as an saoil Celteach. Nachá. Anna bhar fad agus. Tú gan na éile pancéirte chana ghéist sun gan dáta díon tú. Snéhalltíad Bhí árán úntaach ag muinte chun na bretainna nírig fi sé aine sa fad sné ceanna bhig gomacha. Muigeachcha. Agus gandát chomáile sin gomórtas an hain, bíon golóirí machtaí éile chomáhanna bíon a bhíon spéisiúla. Bhí ran Cirneise nírig dreslías a ran Cirneise agus tá sé go súla sin rahanaiseach le blas an taobh san tíre ní bheoh an blas gotíireach mé fé mar a agus na brehannig. Ach simúil tuiscint bheag go gáiltethe. Sais feiciúla sé náí don meile go mín sé an. Bhí bliana bháin san bhí sé I meile hún an gáil, cheapsah sé go húntaach bhí sé dír nó na reachtais nó dagin. Scála beán níos lúsach Scála níos lú níos compórdaí beidir. Agus annach chu drámaíocht a siúlach agus iad a cabh a go na héadaí tradiisiúnta bhíonna agus na córan na íhan a hagan amach san sin chuid bhórda. aber ha ceol íhan agus na sa rétain bheagna agus béime chuir. Chluisáin cóceol se. Tin sé bhéh mar fan ílín go formatá duine fríomh agrathe an éile fan chéirteach le blianta fada conil fan líní telefón fáilte róta glára chuin. Tá si bheith prapáil uide bháine legus fithe íad sa stíige in gomórta sem blianana sin anholchan cíine chuin. Se John Cointe hí ancuid árán chuisteach am líon agus tá fithe peachachchan is chun bhór an commórta an saorann se going. Sin an spéis go dóléide seo árán na héan dar nó agus an buitóirin nóíocht sa mórtas idirnáisiúnta nachcha.
Sinné sin an gomórta seo going is chun árán fiú amach go ar san na héan agus be sinna de mamíochttan sin in san éile héin éis an cásc agus be an gomórta sin arsúl ar an tro a héana lá de máta agus Tréis na cásc go díide. Be óránistí gá gaptír me sé órán sin a gón gomórta idirnáisiúnta. Tuigim. Gan dát chuin íomh naé hosní sé bailú dhéirta pléile an éile panchéirteach tan tú pléile le blianta fada áfuil. Well, bhí an céréile a gain ar an nédia seachú héanana gilána as cuiine arúm, so sin an céir ceanna bhí a gain, agus tá sé dar roiig á hinine sin dáda sé ar a seach blian inis. Ní fada go mé an chuigú blion nach chomóra go bailú dhéirh. Cinnte dan túús go dtíon chuigú blian is se. Tá sé bhí gaharlach a ríisiim líana spráileh ceharlach tá sean rónachta stocha. An rúnach agus coisteanna bháis fé stúr go bríd róistin sin agus glór carlach tá duan sé annig job agus sinna fá go bhfuil an commórtas náisiúnta an freisin sé glór carlach atáachtáil an commórtas náisiúnta is doing le reinblianta agus duan sé job anhá agus an bailile héin tá anna áilte rih na tíre goléir agus duan siad sin an áilte bhain siad san bailile agus gíim fiúáin i gháil timppla an bailile díon duine caiint agus go anna ás búla le na dtíine ó heir. Tá sé arúnach agus tá fáilte rompa agus is maiile na dtíine a hagan é sin gan dát fáilte bheit rompa agus gan Storm go ré ní bailile mór túrasórta ann agus óáid mar se chun sé go mór leis an bailile agus an dtíine an bailile. Ten sé bheith mé meile seachas bailte mórtrasóireachta béidir ná tóghéidir ceanta fe mar fá. Gan dát cheáin macha tunnig an san tanúsúle ihe bhór mar sin ihide saharan agus tá héana agus tigri fúr stáitse. Agus cúpla carlinn ar gais caróin ar mosca cheol, cara ar a méchláir agus cara eile ar an gtáil letrach. Be héanana sé mint an dúirt nó leis is mó haimse. Anna bha. Well gnéí san libh agus élín be tú hénig ánaíhide saharan tú héine mé túna chuna. Beg túna chuna gom níl sé réité fósach deanna mí dé. Anna bha. Agus be bhfuil mí leta teáin agus asúm go méid bear desan agus breín beg pórtar le chur bhúsúine leúnmh dé agus a chuin fáiltúm go chéine iad a han be sé sin siúil agus anna ihe agus anna cracktaration commórtas freisin ihe anna íon anna mór a fádána íonta agus crack an íonta. Anna bha agus gnéí le a chéine agus an búteide do reigen san bidín gomórtas idirnáisiúnta. Gur maitha go bheith fada bhelín seán mac tunnig agus gur fúran san hí bortláige agus élín an sa Eileen Vogli agus lin lín telefón. Gnéí líh ide sahan le cúnmh dé. Gur mí. Tá san calculóir Tá sásta go inine sé. Be mé caiinte ríist. Good morning.